Rangrang jamita di pesta Ripe Nabadia tahun B. Pajaho perjolo dienet sian sada Musa biddu 15 ayat sada saha tuonom di Toruson tu biddu 20 sada ayat sada saha tutolu. Pajahau paduahon surat tu halak Heber biddu 10 sada ayat 8 ayat 10 sada saha tu 12 ayat 10 pitu saha tu 10 sia. Barita nauli sian Lukas biddu 2 ayat 22 saha tu 40. Ahado ipolanga pajahau perjolo patuduhon haporseaon ni si Abraham tung masai tanggodo haporseaon ni si Abraham adong do namaol jalana tung pojok si tutu diadopi si Abraham dan adong anak-anak si Sarah persoduk bolonna nunga lamatua molo marhite bilang-bilang ni pamikirion ni hajol maun dan tertagambe gabe-gabean si Sarah alana nunga lamatua boy do nyatusan molo tungpe lam busisaun si Abraham alana dan nalaho adong be namanean artana alai dang dipasobu debata songoni si Abraham doho si Sarah di parohaho debata do habusi sauni si Abrahamon di hataho debata do tu si Abraham nalaho adong do anakonna sian si Sarah porsea do si Abraham tu hatani debata alani i gabe suha-suha ni hasit tongad do di debata haporseaon ni si Abraham maka porseai debata jala bako nasabam ima suha-suha ni jolma na porsea ai gabe suha-suha ni hasit tongad do haporseaon ni dak totong parnguluanon dirajai pamikirian sabing alai boy do hape parnguluani dirajai haporseaon tung totong do haluau ni jolma dibikasi sian perpadanan ni debata doho jolma debata do nama muka perpadanan debata do napagokon perpadanani tung masai di hari kota dosia jolma ha porseaon nabi suk rikot maka porseai tu dewata jala porsea di padanna parbuena sai tatapol do di bagasan halalasne roha surat ni apostol Paulus tu halak Heber padirihon parnguluan ni si Abraham namarroha nasabam jala mangulahon saluhukna di bagasan haporseaon boydo si Abraham mengedopi akan masa di parnguluanna marhite haporseaonna tu debata gabe ama si tirudo si Abraham tu halak namar haporseaon ai di patujolo si Abraham do hatani debata ima narede imana manadikon hutana laho mangibati luat naso tinadana apostol Paulus sope tong do mangodoson ala ni haporseaon si Abraham doho si Sarah gabe dapot pinopar do nasida porsea do muse si Abraham tu haheheon ni akan mate
alani ido rade imana mamelehon anakna nasasadai gabe pelean na khusus tu debata. Barita nauli na di pesta ripe na daulaton manang ripe na badiaon pataridahon jala patariason tuhita taringot haporsiam doho hauduhon ripe nasian Nazaret. Joseph doho Maria uduk tu ruhu ni parugamaon nang dipadiri dewata marhite si Musa manghuton ruhut na niaturhon ni si Musa ikop pelehono do anak buah baju tu bagas joro ni debata diulah si Joseph do si Maria do ruhuti di bagasan roha nauduk jala roha nabulus jala dang dirajai pamikirion ni hazol maun nasida diulahon nasida do uhumi di bagasan roha nabulus habisuhon doho haporsiaon ni si Joseph doho si Maria lampataridahon hahomion jala habadiaon ni Jesus sendiri persea doho si Maria doho si Joseph na todini dewatado marmudu-mudu nasida tung masai dipatuduhon ripe nasian Nasaretodo parngoluan nasitong badia jala uduk tu soso ni todi purbadia nang songoni mamuse namasa tu hadirion ni si Simeon sada ipola sirimang-rimangion sian na tulu pajahaonon ima haporsiaon na tugu margogo mangadopi parsorion dang lipe jolma sian akaparsorion jala say totondo diadopi jolma akaragam ni parsorion adop jala mea do parsorioni di parnguluan ni jolma naso manada gajang ni umur tiki dohot akan namasa songoni ma si Abraham dohot si Sarah mangadopi hamaolon di parnguluan na suang songoni si Joseph dohot si Maria na tung masegudang mangadopi hamaolon di parnguluan na sukus-sukun songo dia de jolma jala songo dia do hita mangadopi akan masa di pernguluata di tonga-tonga ni perumah tangga otak saluhut pajahaon di pesta ripe nabadiaon patotahon rumang nabisuk jala namar haporsiaon bisuk jala mar haporsiaon tudos do pasahaton saluhut panggulmition ni ngolu tu debata dan pamikirion ni jolma na mga rajai alai habisuhon na marhaporseao do na mga rajai ngoluna tarlumobi dinalaho mengadopi akahamaolon di saluhut bilu-bilu ni parnguluan na alane boy do hita mamereng songo dia do haporsiaw ni si Abraham do si Sarah songo dia do haporsiaw ni si Joseph do si Maria ripe na daulat jalan nabadia nasian Nasareti dua ripe on tung masayuduk di hata ni debata Joseph do Maria ima sada ripe na daulat nauduk di patik ni si Musa natulus jalan nabulus mamelehon anak buah bazuna ima Jesus sadiri tu debata sayang gia ma gabe rumah tangga na daulat kita saluhuna nauduk di patik ni debata ukap ditod di purbadia jala tulus jala bulus
mamelehon nasa parngoluata tua mata debata.